yeo e tšwa go ka kua go Professor Mremi tlou tša baroka a re a leboga ka kapa radio ntle le go senya sebaka ke ya ka kua go moroka gomme ke ya go mofa sebaka se gore a tamiše motheletše go le legauswi mo a re theleditšego a le gona Professor Malome ka kapa a ke go tame ke dumediše magoši baruti ba porofeta ba theeletše ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago ke a leta maballi ba rena ba bošegong ba lekgono madumešia go lena ba gešo molaetša o bohlokwa šona re kgopela gore batho ka moka ba batlang mo radiong ba nyakang thušo re kgopela gore ba gešo ba fele ba dula fase ba boledišana le ba ka gae ene re kgopela gore ge ba fihla mo radiong ba re botše nnete ka batho ba ba seng gona mo radiong ba ile go gore ke maloloko a gabo bona ba tlile go bolela ka bona fa ka lebaka la gore go na le mo gongwe kra re kgwetša bošaedi gona ene pele re thoma go bereka gore gapeletša gore re thome re dule fase re lokiše mola le mola le mola le mola sonto re kgopelang kudu mo radiong magagešo e no ba nnete ya go tlala seatla ske la oketša le bolele ditaba ka mogodileng ka gona ka gore ge re bolela ka ba bang ba leng kua gae gomme re sa bolele gabotse ka bona go ba le bošaedi bo bogolo kudu go ba le bošaedi bo bogolo so se re se tlhokang ke nnete fela le gore batho ba boledišane ge ba e tla mo ke lebogile kudu Malome ka kapa ke nagana gore re ka napa ra tšwela pele ka ditaba tša rena re a leboga moroka ebile o sa le gona fao mongaka seemo se re se hweditšego ka kua ga mothetheng motwaneng ke ga Mokhari right ka mola mothetheng motwaneng ga Mokhari ka kapa radio go bile le molli wo re mo hostile mo ka la bobedi molli wo dilo tše dintši o boletše dinnete e fela mo a sego a bolela nnete ka kapa ke mola a boletšego ka abuti yagwe wo e lego gore o ruile dimpša mo e leng gore hlokaina wo o bontšhitše gore abuti yagwe wo o kgona go tšea tšhelete ya gagwe a rekele dimpša bupi dimpša di apeelwe dije e fela bona ba swere ke tlala re kgonne gore ge re fihla kua ka kapa radio ge re swanetše re bereke bahlanka ba Professor Mremi ba tshepegi ba swanetše ba thome ba gaše dijarata ba epolele dilo kua banna abuti šo a tšwelela abuti ga a tšwelela profo go bolela nnete re nyakile o fuphiwa mola goba re nyakile o lomišwa ka dimpša goba re nyakile o rakwa jwale ka batho ba ba sa tsebeng se ba se dirang ka baka la gore abuti o be a re fu ka gore dilo tše dintši tše di boletšweng ka yena ga se dinnete e fela ra lwela gore re dule fase le yena re mmuše gore kgaetšedi ya ge o dirile phošo diphošo di dira ke batho a mo swarele ke ngwana mmage ebile re tla netefatša gore se kgaetšedi ya ge a se dirileng sa bošaedi gore mohlomongwe a go gobiše seriti sa ge ka tsela yela re a kgopela gore abuti maswafo fase le setšhaba ka moka ka kakaretšo sa mothetheng motwaneng le ka moka ga bona ba ba tsebang monna ola ba tsebe gore ga se nnete dilo tše ba di boletšego ka yena re dutše fase molli a le mo abuti a ge a le mo ngwana molli a le mo ra kgona go kry-a dinnete ka moka gore monna o wa modimo o wa tepereka jwale tšatši le a thwetšeng o thwetše o a thuša tšatši le a seng a thwala ga a thwala jwale re kgonne go laola seemo mo e leng gore o feleleditše ebile a re kwešiša a re dumelela gore re tšwele pele re dire se re tlileng ka sona le šomile mošomo mogolo kudu Malome ka kapa go bona ke latetšiso ke tšwa ka ntwane balli ba le be ba le mo maloba ba bomme ba re ne le kokofa ke be ke ne le bona ka kua ntwane ke ile go bereka motse ge re fihla ka kua re kry-a mokgekolo o na nnoši o ne le bale ba reng bona a ba robale ka gae a ba gona go ne mokgekolo o ne le bale ba sa kwaneng le bona ba le ba tswile ba dutše mo ba dutšeng jale a re kwešiše gore
mo e leng gore batho ga ba roba le gona ke mo ba leng goba ke kae ka re mokgekolo shuka mo ne le bana ka mo ntane ba le ba ngwaletseng radiong a ba gona ka mola so ka mahlatsi mokgekolo a re bana ba ka nna ke nyaka thušo nthušeng balli ba lebe ba bolela ka bona ba ra ba bolediše go kosa gore e be bona uele ba re fang dipakete tša metsi ba ya le rena ge re epolola ba re bulela kua ka mengwakong ba lebe ba re ba right ebile ba goga le mokgekolo la ke yena bola thomang a re thušang ba le ba kae ba re ya mamorietla ya a batle batho bao so ka morago ba re ngwaletše molaetša go kgopela tshwarelo be ba sa tsebe re tlotla so marare ba boditše gore ba kreye ka gae a senge re ba kreye kae so re ya kgopela gore le go sasa ba gešo ge le etla mo lenyaka thušo e reng ge le re tle re le berekele re le kreyeng ka gae ke ya leboga re leboga prof ntle le go senya sebaka ke tlo ya ka mo go balli ba rena ka fa ba e leng gore le kgono le a re nna le bona gomme ke bona re tlang go ba fa sebaka gore ba rolele se borala ka baka la gore ge e le mampia a re lapile melala ke o fiola ke boletseng le ena mosegare go tloga mabane o ke lena kgaitšedi yaka re a leboga le ka napela no tšea sona sebaka se ngwanešo la re hlalosetša gabotse se re se kgopelago mo magagešo ke nnete taba ya nnete wa tseba ke dula ke kgopela e fela e tšwelela e šetše le kgale jale re kgopela nnete fela ka baka la gore mafelelong batho ba tlo palela ko go thušiwa ka baka la go se bolele nnete tia di le kgaitšedi yaka ke rata go leboga ntate ka kapa le ntate Moremi ke re madumeši yao ke rata go leboga le setšhaba ka moka batheletši ba MCRS motse community radio nna ke ngwaletše ntate ka kapa ka baka la mathata e le gore re kopana le ona ka mo bogadi jwaka ke ngwetšiwa mafelelo ka molapeng mogala jwaka o ntšheditše magadi ka 2010 ka goroga bangoroša semmušo 2011 a go tšwa le gore ga gona bophelo ka lapeng mogala jwaka a ba nnyakela stene ra tšwa ra ya steneng re dutše go ile ka mo bogadi jwaka ntho e le gore ke napa ile tlhoba boroko ntate Moremi le ntate ka kapa ke mahu re boloka ngwaga le ngwaga ke mo e le gore le gone jwalo re ka ngwaga go feta ka November ngwana mogadi wa ke mwa o ile a no hlakahlakana ngwanela a re šie ba mphonetše le la bone ba re ngwana o hlakahlakane ge ke sa re maketše ngwana o ile sepetlele a re sa re sepetlele ngwana o sepetše mo bekeng ba dirile gore ba traile gore ba tšwe ba nyake tša bophelo gore e ka ba molato keng ge ba fihla ba ra monno ba re o sa lebeletše lehu o na le bana ba babedi ba bannyana ye motee wa ngwana mo o šetša le mo listing ngwane ba nyako mo dira gore a bone mabaka e se sobe nako ga le sa re le maketše ngwana e be go hlakahlakana ga gago e be go robala bjale ntwe ke ntwe le gore ge ke dutše metlhe le metlhe ke motheletši wa motsiradio ke a bona gore ntate ka kapa le ntate Moremi ba thuša batho a nna ke duletšeng ke sa tenyaretše ke emetše ona bothata jona ka re mo e le gore ke ntwe e le napa e dinkušitše bohloko ntate Moremi le ntate ka kapa ke na le ngwana firstborn wa mošimanyana o na le 23 years le wa bobedi wa secondborn wa mošimanyana o na le 17 years ngwana o rile go bua komeng a hlakahlakana re sa re ngwana o hlakahlakane ge re emelela re tsama re nyaka tša bophelo ba re le lebeletše ngwano molwetšišo ye mogolo mara lwetši jwa gago boitamile ngwane le tlo fore ga le re le sa makala le sa emaema e be gona go šala re ile ntate wa go thuša ngwane a tšwa go komeng a ke thušeng le ngwano ka nnete ra dumelelana le ngwane monnela modimo a thuša ngwane le ngwane la pheta ngwane la re sa re wa pheta ngwana maoto a bola ya pamaka ngwana ka o dutše 9 months ka moka le metseng ge re a tšwa ba bolela gore bothata ka molapeng dikgadi di gona ka gare a kore a ke kwešiše goreng ke eng ene kore ntho e ntlhoba moyeng ka kudu ntate Moremi le ntate ka kapa gone jwale ke molwetše ke ja di-treatment tša dipelo ka re le yena monne ba mmoditše ba re wene mosadi ya gago dileng o tlo fore bo bogetše TV ya ba gona e le kgale a sepetše ka baka lang ge ke lebelela bana bala ga ke nagana gore ke tsene ka malagare ga kgoroela ke le ngwanyana ke sena ngwana ba nkušitše letswele ke ba beletše hlogo tše nne a na le gono ga re tsamaya re nyaka tša bophelo ba fela ba re go na le motho ka molapeng go na le sebata bata se se a ditlhabela ngwaga le ngwaga re fela re diputše ga re fetse go boloka re re ke mang ngwaga go feta gona ngwago ga re tsena gona January re bolokile mogadi wa ke mong jalo go nywa re šetše ka letshogo ko re ya tiputšiša and mola ile gore bana ba baka ba ntlaiša bana ga ba robale bana ba folala ba ripitla šego jo ka moka ke fo phela ka go rapela ke motho le gore ke a rapela ke fo mare go fihlile mo le gore ke bone gore wa tsare ke tšee dinyaka ntate Moremi
ntate Moremi tsena ka ra lapa kgoro ela re leng ka gare ga yona a gona kwano ga re kwane ga re etelane le ena mogadi bua ka go botsang ke re sa tšo mmoloka a ke go tsebe ga go ke se go tsebile ka lehu ke gopola ga tlo robala ditleng wa mphounela re mogadi bo ke a bajwa ka ra wa go ba yona ke ya kwa ke fela ke kwa kgaitsedi ya go mpotsa re wa a re o emetse ge jetlile ke tlo go robala o tlo go tseba ka lapeng la ene ebile ka nnete ke tsebile ka ga robetse jwale be ke kgopela thušo ntate Moremi re ya katana ka bophelo re tsamaya re etswa re nyaka tša bophelo mara ga re hwetse batho ba nnete re hwetša di-scam le sona batasela ba reng se gone ka kwa jarateng se gogago ke tane ba re ka mmorago e setšae se le mogalayo ka mmorago ga sana boya jale ga gona boroko ka mola moseng go jale badimo nna ba nyaka peko re ke boele morago nna le mogala jo a ka re ya gogagogana ke re jale o ka re o tseba gore lapa la geno ba re le na le 1 2 3 ga o re nna ke boe nna ga ba mpolaele ka mo jarateng o nyaketse go yona le bana baka ga e gore ke te kgogele magala ke ya lebeletše ke fodi ke ša selageng ke te tebeletše ketse mogala bo kwa bokae ka gae mogala jo ke pheiana ka gabo and then mogala bo go nyaketse stan o nyaketse stan nako a go nyakela stan be go riagalang ka mogae e be le digagane go sa kwane ka molapeng nto e le gore e tšea ria gore mogala jo a napa a gopišege ntate Moremi go itse go a ba le mogadi wa ke mongwe wa mafelelo ye a ba ganela ka molapeng a ba fela nthela re ngwana o ka se tlo wa ouna ya rata mma gore na le tata gore ba foria matsing ka bona ena le ramogola bana baka ba epela setlhare batla ba re ba hweditše setlhare mo mojako ba kgopela ena mogala jo ka ba re kgopela tšhalete a ba mmotse gore tšhalete re nyako ya re phekola kae mogala jo lontšhitše tšhalete a banneng ge ba bua ka mabane ba mmotse ba re tšhalete le bo rene ile yona be re ile felotsoko re ilo nyaka nna ke hweditše setlhare ka mo ba re go na le mosadi o nyako re raka a šala a ouna lapale monnele o itse ga a lebelela re mosadi a nyako go le raka a ouna lapale obvious ke mosadi yaka jwale mara tabe o le mpotsa go yona ga ke ikušiše gona wa e nna le sa ba lentšere ra ya ka moka re le bana ba motho ra šia ngwetšie ra kgono kwa re ga re fitlha kwa di rintšhetšang nako ba yang a keng bo le gona be ke le gona ke dula ka mbogadi jwaka alright o keng le lena ke ragadi ya bana ba ke ragadi ya bana ragadi pele re ka tsentšha tate mo taba ya gore tate a tšwe ka gae wena o tseba e ntšhitše keng kuku o ntšhitše ke ba butagage ba marakile kgoši ba marakile and then ge ba maraka ka gare ga lapa be ba re go tlile o šalama aowa ba re go tlo šala bona jwale ka gore gone jwale šetše a nyakile stene go bile le ditshenyagelo tša gore mogala bo a tšo ka gare ga lapa a nyake stene a ge le mosadi a gage koo gone jwale ka gare ga lapa la gabo go nema a gona motho o na le tlogolwana fela tša monyanna ke a lobetšego and then taba ye ya gore malome a rakwe ka gae lena le family le ile la ilukiša go fihla kae koko a sanka re ilukiša felo malome be re palela ka baka la gore tata o bantše a le gona a sa buša moya mara ka hwetša mogala jwe a na le lenyane ke sa kušiše gore ka bane o jwa nna ke agile ka gaka ke ketše ga malope kana ka hwetša mogala jwe ke sa mokušiše gore why a tlogela bana ba elwa le ngwane e sa le monnyane bona ke be le masogana mabedi wa butagage mara e le gore ba lwa le ena ka mokgwa ke sa bušišego ngwane e šwa ba fetša a wasese nna ke a sepela ka re sa sepele malome o lasbone ka molape a ra go thuše ba tlo mpolae and ba tlo bola le ngwane wa batho sa le ba bannyane be sa le ba bannyane malome mara ke ne bothata ba gore le ka selweluo gore ge be go rakwa mmeola ka lebaka la re o kwa ga bo bona ba ka sentšhe tate ka gae gore a re be ba raka makoti be go diragalang ge mokgala ba ga gwa šala a tlotswa ka gae ke taba ya sona setlhare seo bona ka mokgoba ebile yona taba ya setlhare and go bolela nnete ntate Moremi le ntate ka kapa nna bagadi bo baka a sa nka banong ka mogela ka re a o re o lebeletse e be e le batho ba e le gore boramogolo bana ba ka ba sena basadi e be e le batho ba le gore ba nyako ba laola ba hwetša e le gore o na le mosadi ga a kgone o laolega tše ba bona ba dinyaka ba molaetša go di-idea tša bona ga a di tšee gore nna ke sa iloko gopola mogadi wa ke mongwe o ba dula le monna tsoko monne a thuša setšhaba ba rela monne ya ka ba re wene monnela ke dula go le ena o nyaka o tla a go thuša tša bophelo jwa gago mara gore o nyaka gare bo o dula go le yona o nyaka le mmago monne a tlampotša ka re aowa ge bene ke ga mathata aowa ba sa nyake ka re na la tšwa lenyala ga e bane mongwe ke ya go loya jale o nyako ya a dintšha pele ga kana mogala jwa ka o tlogile a botša sesi yaga ga morela re aowa o ka se ro tseba wene ngwanela modimo ba sa monyake
bona ba tla ba go botsa gore go na le motho kae ka ene motho a robala le kgaitsedi yago a na wa di tshepa tse ba ile go botsa tsona na goba ba ile go thubela wene o monna tšeapatše o tsamaye o ye mo go sa tsebego ke motho o ye o nyakišiše ka mosadi ya gago ga e bane o na le mokgwa ba tlo go botse o ba o tšee mmago le sepele le ka moka monnela modimo ke ya bona e filo felela mo moyeng ba tloge bona bagadi ba ka ba ra mmago bona ba ra ke re mmare go botsa re mosadi o feditše ka monne o a gare bona monne be re mo iša go motho tsoko ga a sa dumela wa e folo gore ba rena o tlo tsamaya tenyakela batho ba gago ba le gore ba tlo mo thuša ga botse setlhare sela se kgwetšagetseng ka gae go ra gore ba re ke sa gago ee bona ba re ke saka go ra gore ka mogare ga lapa la bagadi ba gago ba re wena o dišitše mogalabo ba re nna ke mo išitše o kwa ka nna ka gare ga lapa la bagadi ba gago gore o fetse o tsamaye ke lebaka la go loišana ragadi o di tseba buang wena ka malagešibedi boa malome go bueng ga tsona ba buta gage be le batho ba sena go dipereko tša go berekela ka gae be ba berekela ka ntle jalo ye ke e monnyane a kere a berekela ka gae ga a berekela ka gae tšatši le ba tlo go moraka ka lona ngwanešo ba a rekile materian a re ke tlo waga monne a mmeditšego a re tla o tlo tape ke nyako waga ba nyakile mmolaya kgaetšedi tša ka tše pedi tše kgolo tše ba hlokofetša ke bolela ke tšana ba nyakile o bolaya monne wa batho ile go moage ba mo rekediša mo jarate mare o nyakang a re ke tlo waga ke re ke biditše ke malapane ore ke tle ke tape mo ke tle ke moagele ngwanešo a rekile materian malome jale koko monna ga gola a ne le maatla go fitlha mo maatla a felang gone bjale mogalabo o ile a sane maatla a santse a ge ka lapeng la batswadi ba gage go rakilwe yes o agile motse mo gongwe bale potsišoko gore na gone bjale ba re a boe ka gae o boa ka eng ke tatage jale ke ya re go motsaka o šetse o nnoši tate o be a le gona ge dilo exactly ka lebaka la gore tate nke be ebile yena o a kgalemileng ba le gore nto le e dirang a se yona jale tate ke yena a hlotšeng tabae ene tate bala ga a sa le gona re eme seemong sa gore gone bua le re nyaka way forward ya gore re o bereka buang go bane diphoso di bile gona nto mathomo ngwana lasbon ga a ne lefata number 1 number 2 ngwana lasbon a ka se nyadišetše bana ba gage ka gare ga lapa la gage number 3 ngwana lasbon a ka se bolokelo ka gare ga lapa la gage a ne lapa la gabo exactly so ga a santse a tla phasetše bana santse ba phasetšo kae ga gabo ka lapeng la lasbone ka molao ke mošala le thoto ya batswadi exactly ke mohlokomedi wa lapa a se motho o santseng a rakiwe ka gare ga lapa jale wo ba morakile ene gore ba morake go ra gore bothata ebile taba ya gore ke diporofeto tše di rileng gore mokgala bo a fetšo a rakwa ka gae ka lebaka la ga a tlišitše moloi ka gare ga lapa exactly jale wola ga ile gore ke moloi wa ya se ya bolaya mogalabo gape sejišo se ya bolaya a gone sejišo se se tla dulang ka gare ga mpa motho sona se sa tlela go bolaya motho jale mogalabo shu ena go njalo metsi magako o swanetše a boele ka gae potsišo ke gore na o buang ka gare ga lapa gobane mosadi o la batho ka mogare ga lapa a seng kae ba le khutšo ene nto nngwe batho ba swanetšeng ba ikwešiše ge mosadi a sepela ya bogadi a se gore ga gabo ba morakile mo e leng gore ngwana motho santse a fihle kua a sotliwe a pharo ka boloi a pharo ka dilo tše dimpe mo e leng gore o ka re yena ga a nela ga gabo a go boalo mosadi ga a fihlile bogadi o tloa ga kgoro bogadi ba bogadi ba swanetše ba mo amogela ka matsogo a borutho ba mo sware gabotse le yena a kgone go swarana le ba bogadi gabotse gone jale re fihlile seemong sa gore tate a ka no ba agile double story goba a agile mmolo ka gare ga motse wa mo a dulang gona o agile bonne se se šalang tabaši ke lasbone ka lapeng la gago yebo and then lapa lela le agileng re ka se re tla ba lapa la gage re ka se ye go thotha lapa la gabo se re ka se kgopelang mo go tate ke go kgopela maatla a badimo gore ba mo fe maatla gore a kgone go aga lapa la gabo lapa lela la gage a tla letšea lefe ngwana gage o mongwe wa mošimane jale ke poetša morago ka lebaka la gore dilo tše di so diria ke batho ba e leng gore a bane di-solution di gona ka mogare ga malapa ba gona batho ba ba rakang di-lasbone ka gare ga malapa le kgono jale mogalabo re mmušetša morago lapeng le la lehlabang lapa lela sa mathomo le a hlaba ka bo bona batho ba le ba feditše ntane ge re motšea ka lapeng la gage re mmušetša morago lapeng le la e leng gore go riang go hwile batho tene ka lapeng la gage o ile wa boloka mama ka lapeng la gago so lapa lela le bolokile batho ba ba kae bagadi ba ka ba 6 ya bona ya ba ba robetšego
ke 6 ke re go phela lena 3 Alright. re 9 ka gešo jale ba lena le šetše le le ba bararo koko le reng lena ka taba ya mogalabo ya gore o tswile ka gae nna ke baba ke pelo malome le ra boele ka gae ka kudu le o mo thuša ka mabapi le tabeng ya go aga motse re šetse re fore go tseba modimo mo gongwe re tlo fo fela re latlhela se re se go latlhelago ke kwa bohloko ka bareka la gore ngwane ešo ke mafelelwana ande ka mola ga tata a gona motho go šetse ditlogolwana fela lapa la tata le tlo gwa tate ka nako a raka monno ka gae ke mang wa ga botate a tswang go gorela mogala bo Stan a kgolela ke motho o te kgoletse ena le mogatšago a kgolela ke motho monne jwale ka gore tate o rakile mogala bo a sa phela exactly. a mo raka a rae go aga gagage setšo sa ga borena ga se re ela mohu ga le tshelo wa bona jwale ka batswadi go ne dilo tše dingwe re santse ge re di bolela ka melomo ya rena re tsebe gore re bolelela kae ka gore mafelelong re fetša re tlema bana go dilo tše e leng gore di tlo feleletša di ba tlholela mathata ba re la mohu ga le tshelo mohu o rile phoso o ntšhitše ngwana ka gae re gapeletša go tshela lentso la gage mara fela nna ngwana wa tsweleng re mmušetša morago ka mola gare ga motse o tlaba nna go jalo go golang ka baka la gore mogala jwela gona jalo ke ena a motsenego o modutse mo molaleng o re ke re sepela ka gae ka ga ke na mo ke nago metsi mola e le ena a pšhatlile meeta mara le kgone ngwane ešo ga ana boroko o re sepela ka gae a ke na mo ke nago metsi ke hlaka le moko ga ke na ka gaka ke ena yo le mogala jwela mošetse go morago ke ntwe ke e bolelang ke re ke malapa a mantši a thubegileng ka lebaka la batswadi ba sa le gona tene le go le batswadi ba robetše ba sheile bana ka gare ga mathata tate ka bo yena o sentše lapa la gage ebile ka bo yena ka gore o ne le ba bagolo ba go bona nnete ba motshuma ba re o ka setle mo go rena o sebe wa lokiša taba ya lapa la gago o rakile ngwana ka gae mara ka nako a be a phela ba a swere ngwana o la gampe o robetse o ile go ba le nnete ba mmotsa ba re no tabaši gone jale go fitlhile nako ya gore koko mogala bo santse a tle ka gae re santse re thome ka go kgopela o la tshwarelo ka lebaka la re monna ka se bue ka gae a tlogela mosadi morago tate mogolo taba ye ya gore o bue ka gae goba taba ya gore o šetse o tswele o tekagetše mo o tekagetšeng ga bua le ge go šetse go fitlhile seemo sa gore o buele ka gae e go swara jwang ile a ntshwara boima ka lapa lela le a hlaba ka be ke hlokofetse kgale o ne o bore modimo gona ke a sepela mo dingakeng nna ke a sepela moremo a sure ke go bua nka be ke timang por 100 a gona kgwedi e ke sa ye ngakeng ao a ke robetse ke lwa lenoga enogo e kgolo ke lwa lenoga ena gona motho a nthuša ene ke a patela dingakeng ke a tsena gore a ke re ke a robala nogashe ene ke a e fenya jwale ga ke etšwa ba re go na le tshwene ya mogala e tsofetse e robala family ya gešo ya basadi le bana ba ka moka gona lenyalo ga gešo ke na ditlogolo tše le gore ga di ka tswelela mo lene o ka dipotšiša gore bana a se kgarebe tše kaka tše masogana a bereka a gona motho le gore o reka mmotoro a gona a ke etšwa ba re lapa lela la mogalajo go na le sebata se dula ka mola se tšea mahlatse le kgono ke be ke sa tletše motse o mongwe ka mola moteti bana ba sa tla gae mokgekolo o tšhabile ka gae ka gare ga lapa le o re kry-ile mehlolo ke tlo le bontšha yona go sasa lapa lela la geno go ekwa ba re gone tshwene ye e robalang bana ba makgarebe e ba tsenelang ka gare ga mapai ya bona o tsebe gore phoofolo go swana le eo ba e dira ka mohu ba thebola motho ge ba fetša ba bopa phoofolo ya go swana le eo ke phoofolo ye e tlo tšhilafatšang bana ba basadi ka moka e le gare e tima mokgwa wa lenyalo e le gare e tšhela bana ba madimabe e ba tšhela gore basogana ba bone and then ga a fetša go ba bona a palele ke go ba nyala sa go kwiša bohloko gore kgarebe ye nngwe le yengwe ye yang go tsenela kobo e teele lesogana leo ga go sa nentwa ga ge e tlo lokang
gobane e ya go tsena mo go fetileng tshwenie ene mo go šetšeng tshwenie go šala tšhila yona ene lesogana le la le ya go goga tšhila yela ge e ya go dula mo godimo ga mmele wa gage ge e le gore o ba bereka mmereko wa go fela ge e le gore bone di-business dilo tša gago ka moka di ya go senyega so ntwe kaone ye re santseng re e dire re santse re ye ka kulapeng la ga bokoko gore re ka kua gare ga lapa la ga bokoko be go ne phaofolo ye e leng gore e sahletše bana ga o e kwa ba re noga ke yona e huetsang e tswalelang dimpho noga ke yona e huetsang e hlolang mokgwa diphapano noga ke yona ebile e buang e bolayang ka mola gare ga lapa go ka lebelela lapa la go swana le la ga bolena o ka kry-a batho ba ga bolena ba hlokofala ka mahu a go swana ka moka ke boloka early January to January a ka boloka gare ga ngwaga boloka ka January ba foiti ba speech bo sisi ba speech ka January le ditlogola ke re ke a boloka ke January nna batho ba re happy na ke al no gona le ntho e leng gona dilo tša mohuto di hlola gape ke gore o hwetša o mong ka moga ya ile a tswa re ke nyaka go kuka mmereko wa ka ka mahlatse ba mo fa ntwa go hlabela bale e yena a sa e hlabele e ya te hlabela January ngwe le tlo boloka January ngwe le tlo boloka mo re a hlaba o ya di hlabela so ge o hlaba madi wa e khotsofatša e bala dikgwedi ka kgwedi ela ge nyora e gapeletša gore go santse go be le wa kwang gore go be le madi a tshologa so ka kua gare ga lapa la geno koko go ne bothata ene re ka se gapeletše wola ngwana batho ra ye go dula ka kua gare ga lapa lela go le boima jalo go njwele le šetše le ba bararo koko le ya kwana nna ke fokwana le ena ba bang ba molato awa le bile le ka ga ka ke tsorisa le ba go maisa le ba ba kae ya ke tsebe ba lwa mo le gore nna ke sa tsebe gore ba le ke sa ntse ka re ke šetše le bona a tseba ko go botse ntwa ge dikgadi dilwa ngwana ka ga ya itswa ya ngakeng nto mathomo ye yang go tswa ke kgadi ene kgadi e ya go tswa ka boloi why pelo ya kgadi ge e thoma e kwata dilo tša ngwana di a senyega ene ge dilo di thoma di senyega ka pelo fela and then go ra gore motho o ušetša motho bobe that's why dipheko di ntšha re kgadi še yona e ya tshwenya lapa le le nang le rwele le ntwa ga bana ba gona ga ba atlege ntwa lešata go se kwane go swarana ka dipelo lapa le le tlilo ba le makhu go bane lapa le ka bolona go ne dilo tše e leng gore di a aga mo bathong ba gona ka mogare ga lapa kua pele ga le tlilo bolokana koko wa ile sa bolokana go bana ga go thoma go e ba le lehu re šetše re swala gore aowa ke mmago moketa ke rakgadi re bea letswa le la le riang le ya mesa le re ge le mesa le ya bua le topa kgadi gona ka mogae nako nngwe ga batho ba fela ba re letswa le bua ka gae letswa le kore le didactanto ngwe le kore le pelo ya gago ya go nore motho a ka no bolela go ga botsenke ba kakwa letswa le nyakana le lentso le lengwe le se sengwe se motho a se dirang a o išetšang motho bobe ke mo letswa le tlang gona a le naganelane tše di botse ka kua ga geno tate mogolo ka kudu and then ge le sa naganelane tše di botse le mona o gona and then mo go neng mona go ne boloi wa bona mo go neng mona go tlo ba le boloi so lanka go sene lerato go sene kwano gore tše ke le botšang tsona di tlo ba gona mara ge le ka bitšana la dula fase la kwana le tlo kgona dilo tše ka mokana ga tsona bothata nna ke sola tate gobane tate dira di sa tletše lapa la gage di a loša bana ba gage tate a sapota ntwa bana ba gage nkebe tate a se ka sapota ntwa bana ba a le bitše le ka moka re bana ba ka ye ga e diriwe monna o mollo mongwe o šireletša setlhagana sa gage ka lebaka la gore a se rena dinonyane mo e leng gore ge re fetša go belegela ka ra setlhaga o mollo mongwe wa tšo tenyakela setlhagana sa gage so koko ka kua gae go ne bothata bana ba sa tlo tla le tlo ba botse ba ka go fapana ga bona mara ba tlo ba le monna spiritual husband ba tlo ba le sona ba tlo ba le monna we leng gore o ba fepa ka dithobalano o ba fepa ka gore o ba fepa ka go ba fa leswiswi ba tlo lenyalo ba tlo ba dula ga botse banna ba sa tlo tšhaba go bana go le monna a ka dula mo e leng gore ga a dutse le kgarebe dilo tša gage di a senyega magare ga kgarebe tše dingwe tše botse jwang wa nna re bela ka diponono mo he ba e mongwe wa kristo wa kae ya ke a mmona gore
ke nagala moralo ra gore ba belege go yena nke o rometse bese mane ba tle ka family ka moka e ba e tla meropeng ba tle ka moka ba se ka pala a bona tle ba bona ba e tla meropeng jwale a re ntšheng thokolosi e leng mo go bona e ntšheng batho nna ke nyaka lenyalo sa le go nyala nna ke nnoši ka mala ke ngwannyana bobedi ka mogetso re nna ene ke sesi ya kae ke a molatela o sa le go nyala nna 7 ka moka next e nyala ke lehu ke se kae sona seo no lapa le lene bothata aowa mane no lapa le lene le bothata bjale ke setla ke ngwane wa batho pelo ekwe o koko lapa le la ka se le kgone le palla beng ba lona setla pelo wa tseba ya kore bona ngwale ke ka lwa le yana fase ka re wa bona ngwale kore ke phema dilo tse le gore ke a bona ke tlo spela ka re no msadi wene shalamo ga gago ke mo nna go face tšela tša gagešo ke tla re ge lutša ka di le sharp o tlotla o dula le nna bjale ke se kae sona ke nne ke a tloba ke a ka mo le ka mo ke se kae sona se ke a tloba kore tšatši le ke robetseng ka kua kore nka se fetse beke ke le kwa gae ke a imelega di for spela mo ke be ke etswe ke sepele ke ka tlase o dula motseng wa monnyane a ke fitlha mosadi a re gore eng ke rae ke sa buša moya bjale ke bophelo ga se bophelo malong ene ka moa ke re mogala jwa šogong jwale o re gomme tla o tlo nna molele ka legodimong ga ke le moo ke godimo ga gore ke dire modiro wa pudi tše pedi ka after good friday yona e good friday ke re ka pela ke tšampoditše ke ile go motho a mpotša gore mogala jwile ka kwa legodimong ba motlemile badimo ba le ba ga malapane ba motlemile ba mmeile mo ba re wele dula moo jwale o llela nna morwa gore morwa tla o reke pudi o tlo nna molela ke kgone o tsena ka mokorong ene a buta ke nako a go robala ka nako ya mogoga ke tsoro dirileng ba re le pudi ya mogoga ga a nayo pudi ya lekgeso ya lekgeso a la e hlaba ka lehukuko ao ba ra se ya hlaba mfetho nna bona A ke re bekisane le ba bona botse. ga di jaaka tše pedi tše di robetšego a ka kwešiša gore be di tšea gabotse goba ke sa tšea nna ke mo diretse matshedišo gabotse mfetho yana ke ena gore ke mo riela mogoga jwale mola a hlaba pudi a hlaba pudi a ke tse go rietseng tatage jwale go ya ke santse ke dire lekgeswa ke be ke tsomele pudi ya gore ke mo namolele ka legodimong gone jwala ke le mo ke okanetsa dutša gore ke re ka lebele ga good friday mane o hlakantšhe wa bona ke tlo lefa maele a mangwe good friday e ne makhu a mantši se ke la rata go dira modiro wa go hlaba ke tše after yona a ba boa moria wa bona after good friday hlaba mola go bommei bomme kore ka good friday batho ba bantši ba rata go dira mediro but o ka lebelela mediro e ba fetšang go e dira family tša bo bona ge di tla medirong goba ge di boela morago di kry-a dikotsi good friday ka bo yona ke nako ye thata ya mahu a se nako e leng gore re santse re no kitimela go tšholola madi re re ya mediro kwa ba re ke nako ya gore le dule fase ke nako gore le dule fase a gona ya go fele le khuši ya so ntho nna koko ke nyakang go le lemoša yona shi tate a ka se tlhabe pudi ya go lamolela tate mogolokolo godimong ae pudi ye nngwe re santse re nyake go tsebe gore ke ya eng nto re ka e dirang pele papa a ka hlaba pudi ya gore re ye go tšholola madi ke eng nto e bitsang gore ka kua gare ga lapa go phele go santse go tšholle madi exactly le ne dipheko lapa le la ga bolena ka mbola gae go kgaetšedi ba tloga ba thasitše ka go lebana ba baka wa fetše o thasa a Ba fetša hlokofala. wa spela ngwana wa boraro ga bona ba thasitše mara ba tlhokofetše ga yena fetše ga o gona le thasa pudi e le go gore ba itse ba tloga ba re ba riang ba ba patela ao nete a fetša mola wa kwa 3 katana le go ba thasiša ba fetša ba fiša na bona ne e hai la ke go ga boima a ke tsere ko namola ke efe fo leboga mogadi bo ga itse ya ba le mano a gore bitša gore nke re tswelele mahlong jwa le gona nna ke lapile ke a mo leboga ngwane wa batho ke re modimo a fege letsogo godimo a hlogo ya gage nna ga e le rena bona be re fa mo disusweng maka a botse ntate moremi ke kgopelo fetiša ye ngwa le yona she
yone yo e bolelago ya dipuki le yena mogala bjo ke mmoditse ka re a re se ka fo ke timela o fo kwa le re ka legodimo motho o swere o tlemme ka diketana le re go a hlabiwa go riwang wa gopola go sa le go bolo mongwa modiro ba re ba re swantse gore go hlabiwe dipudu wene wa geletse madi gomme ba re nyaka ke tatago nyaki shisha taba go nyana ka re next ke bile le mogopolo ke ntate moremi ke kgale re swa e bile nte ngwa lengwe ba re ina le nako e bi ifulo ba modimo le badimo go go thaitsa boshigo le mosegara ka re ana nna ke duletse monne ka re o thuša setšhaba polosa setšhaba moya le gore le nna ka bogadi jwa ke ka gare ga dikgakanego ka moka ga bana le sedi ka nako re sa dutse re kwa go mathata re fo fela ra wa re tlo emelela ra ya kae ra emelela ra ya kae ga re fetse o swalelana go tšeiwa dibeke ke lona le mongwe le mongwe o tlo fotsa madi bone jwale nna ke bile le phišagela ke lebelela maseela modimo a sa tsebe go selo ke lona ga ba re ba nyako o kuša nna bohloko and le ga ke ya dikerekeng ba na le ke fela ke tšwela ke ditaele gore ka mbogadi jwa gago ba pise ba re o hlalefile nna ntšulela bona ba fela ba re ke hlalefile ba ra go reng a ke le kwešiše ntšuleo ke hlalefile ke dirang ke hlalefile ka re wa tseba re e wa bona ga ba nyako mopota ka mba mopotago o kgone go ba le maatla go mpotsa ka re next ga e bereke jwana ga re emelela ga o tlo fo kwa motho a dula mo a dulang a fotla go botse gore ka mo gae ba re modiro 1 2 3 mola o ekwa ga re sepela ba re go bona le sebata bata se ga ba ne ba nyako sene ya wene se tle se tlhanogele se njele bana nna moremi go imangwana 9 months mme le faseng a se bušwa le nama re ke lebela tše botse mo la baneng baka gore le nna ngwa go mwa ke ba phelele ba nkgolele wa tseba ntwa go kuša bohloko baloi ba kgona go bopa ditoro wa bona ntwa e feditšeng batho ba gabo tate e bitša tate go nubelo re atle ka kua ga gabo ene ga e ya go fihla ka kua ga gabo tate e ya tseba gore ya go bereka eng ka tate ge o ka bona ka gare ga lapa le hlokofala maybe ka January go ba le moleko ba le berekang ka ona ntwe go jang 6 months before after 6 months ba feditše ka wena go ka lebelela batho ba banya ka go tswalla lapa le ene lapa le wa bona re go ntwa le šetše le ditlogolo tše di leng ka mola ga di tlo ba le bophelo bo bokaone ke malapa le o kry-a nako e ntšhi o kry-a ngo mongwe a feleletse a tetlema a bona o ka re ba le bophelo bo fele mo go nna tate a se ka kitimela go kwa seporofeto ba ra hlabahlaba a se ka kitimela go ya kua ba re mogalabe o a swa mogalabe o swanetše go swa lapa la gage ga se la ema gabotse ene lapa le lebileng le dingaka tše dintšhi pele re ka ria dilo tše dintšhi re a le bereka ge re fetša re hlatswa ditaola ge re fetša re hlapisa ba ka gae le suisui ene lehu ge le tla ka bontšhi ka gare ga lapa le lo latelana so re nyaka ntho e bitswang motswalela kgoro re e tswalela ka mohu wa mafelelo wa robetšeng ndane o wa gore tswallela gore ba le ge ba berekiša ba bang ba le gore ba bitšane ka tatelelano a gane go ya go bitša ba bang go ka bona batho ba tlhokofala so go na le mohu o ba mmerekišang o robetše ba mmerekišitše o biditše wo o bitšao wo o bitšao wo o bitšao wo o bitšao so ge o ka se le tswalele le hule ka mohu a leng gona le tlo ba boima gore le tle le tswalele ka lebaka la gore ka o le yena re berekile matšo a re maybe re berekile matšo a 6 go tlhokofetse batho ba 6 re ne le matšo a 6 a e leng gore a ya gore lwela nkane matšo a ga bolena sa ye a ilwe a lwela ka ntle matšo a bolena ga e tswa a lwela ka gae ge batho ba koko ba fetša go robala le ya tswa le le ba ka magae la nyaka ngaka ya bereka ba huba go ba le notsi ya la phutha wa tswa mone tsumangaka e bereka ba huba le nyaka le tswa go ba le a robadiša nna ke a mo robadiša a ke rile le tswa ka moka ba huba ba berekile ko wena ba go hlokofala ke šetše so ke ba ke nna ke foya ke a ba robadiša a ke nyake ntho ba ra go keletswa ke sa tsebe go and then bana le bana ke ra ke tsore ka morago bana ba bona ba ria marena ena ke a ba robadiša and then ka morago ga go robadiša ba huba ka mokana ga bona ba berekile ke ngaka e tee goba o berekile ke ngaka ye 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 a se ngaka e tee problem ke eo and then le ile la tswa la ya kua ngakeng la go mmotsa gore gape mola ra berekang ra robadišang o buile o šile o mongwe gape mo tsore ke ntate moremi mo go a rotogela ka gore go paletše ba thasišago bana bešo ga ba fihla ba tliša ngwelešo ga ba mtšhe sele gore mo go regang ga ba bolele sele gore ga ba tia meropela a kere ga o tlo
a o tliša lethasana o santse gore o ntšhe se se lego mo motseng molao ga go swane le koša tša kwa metseng ye mengwe ga ke tse re nte o ya ba bekiša goba go na le motho ya ba rekago ka tšhalete kore a ke kgone go kwešiša mara mo ngakeng tše ke sepela go tsona raithuru ba mpotša gore nna ke itlhokomele ka gore batho ba batlogo go na le batho ba nyako go tseba ngaka ke e sepelago thwithwi ba nyako iša ba efe tšhalete e kgone go bolaya nna ka gore nna badimo ba ka ba strong ke a ba palela ngaka tše ka moka ke di sepelago di mpotša ka mogong gore go na le motho ba le go serious a nnyaka go bo serious and a se motho wa ka ntle ba re ke close family le nna o bona nto ba reng ke letswa ke nyako bušeletša ge e šala ba re e bua ka gare ga lapa letswa le bua ka gare ga lapa go ne moloi because letswa le latelela mosenyi le ka sia go nyaka ka ntle e le gore go sentšwe ka gae wa bona ka mogare ga lapa ge e le gore go ne le wa senyang a tla tapolele re mothuši gore banna nna ba le gona ke sentše go lekana ka lebaka la gore letswa stopo o ka no se robadiša sa mathoma o tsebe ngaka setlhare sa se berekišitšeng godimo ga stopo se gobane stopo ge ba se robadiša ba re robala mare ge go ka ba o a go tshwenyang o e twele goba ga ba go botse bjalo pa ba go botsa bjalo kere ke taelo ya go robadiša ye neng le mohlare o bitswang gore ke majikintamo kore once wena o thoma o kgwatha gore wena o ria se sengwe stop dihlare tšela di a boa di a jika di boela morago go wena so o ka kry-a ile gore wena o robadišitše o mong ka mogae o šala ya go bereka gona mola mohuo la robetšeng gona exactly mo ke a go kwa mo ka gore a go tshepane bothata kore a go tshepane so a o lokiša sho o mohleng ga gago wena o re ko weno gane yana o lebeletše mesepelo ya gago mo ke a go kwa mo malomo o bolela nnete thwile jale wa e bona taba ka mokgweleng nna nka le iša meropeng ka mekibelo ra se senyetše nako nto e leng ka molagae mara se ke se tsebang ke gore meropa e nyaka batho ba feletše ka moka le lebaka ga e santše letle le felelele ka mokana ga lena re ye go ntšhanang le nto e leng ka molagare ga lapa ye e fetšang batho ka molagare ga lapa ka gore sa mathomo le ya babua wa babuang o babuetša lehu exactly wo mogolo o monnyane wa babua o babuetša lehu kore santse o no tseba gore go babueng ga ka ke a sepele and nto ngwe ya go kuša bohlokoši bona tate ore mo kgweding o ya dingakeng tše kae ande go ya ngakeng ke tšhelete ene ketse ga ya ngakeng go tswa bana babo ore go tswa bana babo goba go tswa batho ba ka ntle mogala ba gešo a ba rena ke fotiwa gona mo gausi ene ba bangwe ba re go na le sebata sa ngwaneso jale a ke kgone go kweša gore boriega bjang kore ke sa tepotšiša kore ke busy a ke kgone go kwešiša ba re go na le sebata sa ngwaneso se se le gore se dula gona ka mo jarateng se a tswa se ya go yena se a boa se stopago ka one wa tseba problem ya baloi ba kgona go berekiša ngwana o motee wa ka gae baloi a ba titleli baloi ba berekiša ngwana o motee wa ka gae fela batho ba ka gae gantši ge re gahlana le seemo sa go swana le se e ba sela e beng gore ba bang ba kwata ke bolela gantši ke re baloi ka gare ga lapa ba ka berekiša o mongwe e ka ba nna e ka ba mama re ge ba mpotša ba re monna mo o ka re go diagalelo tša go se tsebalege santše motho a kgopele thušo gore banna ke tswa buang ka gare ga seemo sa go swana le se so gonwe le go fitlhile nakong ya gore ge le tla phekolong le tle le ka moka e be bana ba lena le bo mama go bona ge e le gore re kry-a gore o mongwe wa berekišwa bana ba gage ba tseben then ba kgone mo nyakela thušo gobane go mpele ke sure ge re ka hlaba mola di ya go boa motsola wa ka gae wa geno thwi sa le o berekiwane a go botša maaka wa le mo ke kgale ke tswile ka rena ka jarateng koko motsola sa le o berekiwane a ke kgale ke kgale ka gore a ke re nna ba re rekišitše re te tšhabetse re kwa kgole tša mola ga di ba šuma nna re fo ba kwa kgole le ga e le gore di a robeletša le rena ya e na go nna ena wako ke beile mo modimo o gona ka christmas ba re nkabe ke le motho ke tetlemmego jo fao ga nne nna nkabe ke le motho ke tetlemmego ba re ke tlo tetlema a bona wena jo fagana wena jo fo sa kgona go šireletša wala bohloko ke ba sa leng ka gare ga mathata
ba pallang ko go šireletšwa go jale ke ya tsantate moremi targete ke nna ke re ba re ke hlalefile ngwetši e itira clever jale nna ke ya go dumelela ntate moremi nna le ga go ka foo kwa mogala jwa ka go founela rena mosadi o folo ntla ba o sepedi ntate moremi tia sefepe godimo gaka ba ntšha le morago ga mmogo le tlogolola tša bona ba tle ba di llele ke ile ka mola kgorong ela ke re kotsoša motse a ka ela ka mola gore ba re batle ba nnametse tša go nnametse ga ke lona le go bula matlho nna ke motho le tapele ntate moremi ba tlo go botsa gore ge meropa ešite nna ke tsoša motho ba re robetse fase ga kgetša ke rapela mangelo ya ka šita a ntletse gabotse mara ka gore ba tsogo la boraro ba itira gore ba tseba go nyo le ba mfakile selo ka moteng bošigo a ke robetse nna ke a kgamega nka be ile kgale nna ba mpolokile tšhweni e wena a ye go batamele nna ke re ke dutse gaka unless le ga e tla mongwe nka fore ga e tlile ke fore ke monne wa ka mara yona aowa nna fore nna ba flontia ka selešo ke dutse ke selo mo sefegeng le ka moteng nka be le nna e le gale ba ke robetse mara nna ke go fa permission le ka legodimo le mangelo ya geno nka e ka tseba moremi nna go ka diraga se sengwe ka nna ka re le gone ke a tseba ba bantši ba thaeditše ba ba tseba re ngwetšinyane e itira clever no ngwetši e santše e eme ka maoto ge batho ba bogadi ba dutse ngwetši e santše e eme ka maoto ka re ngwetši ga a ka se eme ka maoto go tlile go kgwa bana ba gago ga botsetswi o nkwa gabotse ga o phoso gore o emelele o swanetse o emelele ka gore o šireletša bana ba gago a ke tlo belega bana ka baria ditlhabele jo e le gore nna ga ke keine sele godimo ga tsone ga ke jile ranta sebepe santše selle motho mongwe le moga ga o nyaka bohumi o nyaka dilo tše ka moka re ya ka bana ba gago le family ya gago ka re makhuri a o le ja le nnoši ga le re ngathela re perekela dikhiši re berekela bana ba rena gore re ba godiše ga re a tsamaya re nyaka go baopa tša lefase re nyaka mahumi a lefase mo lefaseng se segolo se re se nyakang ke bophelo fela go fitlhela ge lehu le fitlha e lela modimo a e la go itirela maitirela no wena mama ngwetši ya nnete malome ka kapa ga ke go fe yona gannyanešiwe e boima e ya lekgono mara ke shoka kua gare ga lapa le la ga bokoko re o kry-a nkgo e leng gore e ya dibuša prof a ke leboge makoti wa go rata bogadi ba gage makoti wa go rata monna gage makoti wa go se tekatekiše ke di-challenges tša ka bogadi basadi ba go swana le makoti o ba hlokwa ka malapeng a mantši bo makoti ba bantši ka bogadi ge di boa ba hlanola direte ntwe ke dipotšišang yona ke gore ka gore tšhweni e ba re ebile e tšofetše ke a mogalabe e go ga terata ebile e hlobegile le boya ka mo morago e tlile ka molalapeng lela e sa le e kakanyanang and then mokgalabo o be a tseba gore e gona goba o be a sa tsebe gore e gona tata go bonanang and then ke phentše ke bolela gore mo lefaseng ge re phela re dira ka mokgwa re ratang re tšea dipheto ka mokgwa tše re di ratang ke rena mara ge re tlhokofala a re kgone go laola dilo ka baka la gore le godimo le nyaka nnete le godimo ga le nyake maaka and le godimo ga le na favor so ke phentše ke dipotšiša ge tate a bolela ka ditshenyagalelo le mme ge a bolela gore tate o agile ke na le potšišo ga ke tsebe gore mara ke nagana gore e tla arabega ka gore o gona moroka lapa la mokgalabe ge bofejane bo tswile ka gae and then ka fase ga mabaka a rileng badimo ba nyaka fejane ka lapeng and then dilo tše botse di dirilwe ko lapeng le lempša la fejane mohlomong ga e sa kgona ke eng ntwe e ka dirwang ge e ka bago ka kgonagala gore lapa lela la mogalabe la kgale le thuthiwe le išiwe lapeng le lempša ka hlahlo ya maleba ya nnete ge e ka ba e gona ge e ka ba ga go kgonagale gona gore a re tate o tla be a kgobogile jwale ka tšhweneo ya mogalabe mara ge e ka ba mohlomongwe e ka be e le gona tsela ye mohlomongwe ya hlahlo e ka dirwang gore lapa lela la tate mogolo le thuthiwe semmušo ka tsela ya maleba
le išiwe ko lapeng le e leng gore ke la tate gone jwale a ke tsebe gore e tla kgonagala ka sedimo ka tlhatlho a ke tsebe wa bana malome ka kapa bothata bo tla ga bo fihla mo ngwana go ba phejane ga e kgetheli go kgetha medimo ya gabo go a kgonagala ge family e dumellana ka ge e le gore le bakgalabe ba gabo rena ba thomile ba dula dipolaseng le golle ba thuthile ba dula mo go nago le metsi fela bokotsi ba yona shi lapa le la gabo tate le šetše le ne dintompa lapa le la gabo tate le šetše le ne ditaola lapa le la gabo tate o ka kry-a e le gore šetše le bolokile masea ka gare lapa le la gabo tate le šetše le nyadišitše batho alright ge re tšea re thotha lapa le la gabo tate re leiša lapeng la tate straight mo a lagileng ka ga rakilwe ka gae le ya gore ba kela mmereko wa gore re thome ka go reka dipudi tše pedi tša go tšea mokgekolo mme le tate re ye go ba gatiša ka gare ga lapa la gage re boe re nyake pudi ye tše ke pudi tša go ba gatiša re ya go ba tšea kua ba robetšeng gona re ya go ba gatiša ba robala ka lapeng le la phejane furugu ra tsoga ra bušetša se sengwe le se sengwe morago mola e le gore re tla be re lebegile ka pudi go nyakega ba gabo tate mogolo le ba gabo koko gobane lapa le re lebegang a se la gage ke lamang ke la batswadi ba gage le swanetše go bega ke ba gabo mmage le ba gabo papage le lefata le santše le ye go tswa kae ka kua ga gabo tate dintompa tša la santše di tloge mola di tle ka lapeng la gage o nkwa ga botsa kere koko so e ya go ba mmereko o mongwe mogolo kudu ge re e tla ka mo tabeng ya sedimo e ya go ba ditlaišego tše kgolo so nto kgolo ye e leng gore e ka ba gona malome ka kapa ge e le gore bona ba ka kgona go tšea dilo ka mokgwa ke ba botšang kore o tšea ge e le gore go ne masea santše a thothwe gobane a ka se dule ka kua gare ga lapalela e se ga gabo bona wa e kwa re ke mmereko mo kakang koko e ya kgonagala mara fela e na le mmereko o montši o santšeng re o phethe mara ge e le gore le tekemišeditše go o phetha go tšea bakgalabe le bakgekolo re tle re ba gatiše moo ga se molato potšišo e nnyaniši na mamago le papago ba ile ba gata ka gare ga lapa la gago ke agile batswadi ba robetše stene ga wa tswa mogala ba sa le gona mampele ke ke kwele ya a gakanega ka gore a be ke dula dirumong a re go ba jwa ka kudu mogala jwa ka boa ka dula ka gae ya ke o rakile ke ena mogala and then a ya dirumong and then ge mogala ba thoma ba jwa kudu tate a boa ka gae ga a fetša go hlokofala then ya ba gona a ke thoma a hlokofetše ka tšea bafoitse ka nomana a ke ya geng ka re la bona mo go sala go aga tata ka ga kgale ra kwana ngwago wa fela ka ka January ka reka methi re ka tšholla ka January la santse re ke tle le motho a tla ba thoma ntwa mo ga go thoma ntwa ka bitša ra ngwane ra kgadi ba sa phela ka ba bia mo ka ntwa she thumme ka mokgo bora ngwane le bora kgadi ba botša ba le ba re ntwe le ria go a ishapo ka re ngwane kwa mafelelo ka mogae ke ge bua mola ba sepela e thoma taba tša gore go na le dihlare go atwa go tima ka puša gore ke itse ke na le bana ba le baka a nka ba šia ka kwa gae ka hlokofala le mosadi ba ile ba raka go ra bana ba ka ba tlotloka le gae ke ge ke tsoma pleke ka ra ke etswa ke ya gona mo ba profiteng ba mpotša gore no ke se ka tsoma pleke ya gore ke namele taxi ke ya gae nka tla ka hlaka santse re ka kwa gae ka kwa lapeng ga ba re hei ke be ke le go toga ke tsena ga ke tsoma stene mo gausu le gae gore ga go iswa go le kua ka no tse gore mo ke le mo ke kgono ya gae ka maota ba mpone ka no thewa ka ga thaba bona kwa ba kwa godimo ka tulo tša ka di a phutulogo ka sepela ga botse time a robala mokgekolo a robala go ra go tšore jale ba le ba bagolo ba le ke re batswadi ba ka ke thomile go bona lehu ka bona go thoma robala bana ba gešo jale ka 1-1 ka January to January setlogolo to setlogolo January potšišo nnyaniši papa go wena le yena le robetše le sa kwane ga sepela be re šetše re kwana
ke nako ya bajo le go ile go fihla nako a re le dule fase le kgopelane ditshwarelo o tloga mpiditše le ya itseba le lena taba ye koko o tlogaetse mmitšene ke a tekwa ga ka gabotse a ke nyaka gore ga moya ka o sepele bane ngwana ke o ka ntle a ra bue ka ga boeng ka gae ga ke sepela ngwana ke bane o mongwe jwale itse a ke ya go ye ke re malome boa ka gae tata ga ga botse a re se se nna ke sa ya ka gae ka awa ntswile mogalabi a le ntšhitše ngwaneso le nkwiša bohloko la gore ga nka robala ngwane a ka le ka ntle sesi o tsebe ga botse gore ngwana ka ke motswaleletše ka ntle a re mo kgopelela ngwane le a ka tle ka gae e go tloga o tlile ena sese ya ee ka rawa ngwaneso foya ka gore tata ke a mmona seemo sa gago a se ga botsananne o foya o dule le yena ngwaneso le ga ka sepela matsogong a gago ga ana taba mara kganga wene o le gona go biditše a re setse ba ntirile bobe ka mogo ka rawa ngwaneso ke a go rapela ka gae ya ge ile a tšea telele mogalajo ke ga robala ge e le jalo malome ka kapa ke be ke re tate a se ka thotha lapa la mogalabe tatagwe a se ka le thotha ngwaneso tate ga a rie so o ne ngwana lesogana a mabedi a masogana mabedi tšea lapa le lo lefe lesogana le legolo o tšee lapa le leng ka mo re kgopele modimo maatla a go fe maatla gore o age ntane o agele ngwana o monnyane ka mola gae o sa kry-a maatla a go aga re tšwe re suela dilo tše di leng ka mo gae di sa nyakegeng ke lebeletše tabeng ya gore ge re ka re re thotha lapa le re o tšea dilo tše ra di iša kua lapeng la gago wa kry-a ge di fitlha kua di go riela mathata ntane wa tla wa kry-a e le gore o palela ko go tšhaba wa kwa se gore o tlogele lapa le la o tšhabele rumong wa e bona so a re lwe le lapa le ge o bona go le boima o ntse o fela o tseba re re ke khutše mo mara re le gare re lokišetša ngwana o monnyane wa gago lapa le makoti malapa ke a gago ke a mabedi mara lapa la gago le legolo ke le tate a tswang ka gare ga lona a re lokiše lelapa la gabo tate le ke re tlo lebega ka ngwana wo o mogolo lena le tlo begela ngwana lapa le hlabile a ratwa re hlaba bele ka se hlabe ka gore ge le santše le hlabe le ya dibega le a rakwa le riang tšhelete le santše le hlabe le a rakwa le thoma metse le santše le rieng santše le rulele dipula di etla bana šiba ba gona mo so nako ya go hlaba be e se gona so gone bele ke nako ya gore le tle le hlabe ene le ka se hlabe ka mola gare ga lapa le le bona le liwana a ke le tsebe mara ke no kwešiša gore seemo se ka no ba se tlhobaetša ka kudu jwale ke kgopela gore re lekeng pele go tsoša lapa le mara go hlaba go bohlokwa kudu le ge go ka ba ka gare ga ngwakwa maratha re a hlabela se tše dintšhi ra di dira ka morago ga ke nyaka ba hlabe ke se ka tšwe ke ekgwa ka gore ga nka kgwa ba se ba hlaba ga ke tlo sepela ga botsene ntate moremi nna go mabapi le go boela ka lapeng be ke sena gore ba re nka bea manganga ka re le gale ne ke tseba re ke nyala ke phediane le ge ba re rakile re le mola ne ke no tseba re mola ke ya khutše le ge ke be ke yaga ke a tsare ga ke latlhe ke na le bana ba bašimenyana ba babedi ngwane ga di motsogela yena o tlo ba tlo thuša rena go riang go tsoša motswela wa kwa ga magolwaga ka re go nya dilo tše di šetša di affecta le yena dilo tša gago ga di sepele ga botse ba re nyaka tatago morago so nna tabeng ya go boela le gale ke ya tsa re ke ngwetse ya mafelela mara ka re ba nnyaditše gore ka ke tsena ka ga bona be ke le ngwana ba re ka setlete ra laola ke ngwana le monno ba re ga tsoga maybe ga ka fotetšhalela ka vestana ba moomanya ba re ga o tlo šala ka veste ka moga tata mogadi wa ke o mafelelo e be e le tšhobolo mara go ja le gore le nna ke tsene ka malapeng lela ke tseba ba fela ba mpotse ba re ka mola lapeng lela o tlo le kgona na ka re le nna ba tlo mpula molomo ene ba mpula ba ba kgone o swara meeting ba boleletše ba di bolelang gore ga a fitlha mo re ya molokela wa sepela e ngwanyana mara ke fitlhe mo le mongwe ba ga ditšong ba ka ba bolele ba rawa re a go tšhaba ngwana modimo wena bo o sepela lehono mara ga o tsena ke gadibo yela e fedile di ne la swarana ka tša go ja bogobena a sanka ra swarane be re fo tšhelana ka megamolo modi ya bole ya ga molamma gorena a ke gamolo ifo ba re ntate ka kapane ntate mere nnete ke a e rata gamola masione kgaitšedi ya ka abuti rangwane o hlokomele mokgekolo wa geno o mo šireletše
ebile mosadi gare ga basadi Tjhe. ba bantši ba hlanotše direte ga se bona ka moka ba ka kgonang go thekga banna ba bona go le boima ka tsela e and le molebogeng gore a recognizeng pitšeng tša golo le professor Moremi batho ba bantši ge ba swantše ba tle mo batle ba nyake thušo o mongwe o tla kwa re ke tlo segiša lapa la gešo ka batho o mongwe ba momanya ba re go utlwa le batho ba tlo bolela ka rena poleke ka moka mara nnete ke gore malapa a mantši a hloka thušo prof ke go kwele gabotse ka tsebetše pedi ge o laya gore lapa le la tatela gone jwa le lefiwe morwa and then go lwelwe gore la mokgalabe le eme mathata a le a fele and then tate le mmane moki a se ba tsofala ba sa ne matla ba sa ne matla ene ntwe ba yang go idia ge ba tloga mo go ya ka mogoboletseng le bona ka gona prof ba ya go ba le matla a go feta a baneng le ona gone jwale because ntwe ba yang go idia e tla be e kgahla modimo le badimo so a ke tsebe prof a ke tsebe ke tlo no boela ka mo wena ka mo tša le khonle di nyaka wena thata ya tša le khono di ankgatla ke kgatla ke go theeletšo mongwe šwena mo ba re ke khomotšo papa Tšhego o re mama o ka ra ka swara conference ya basadi this year go nyaka re tle re mogahlantšhe le bo mahlako gamedi ge ba ya conferenceng ya basadi mama a ka re agela basadi ya ka re thušetša basadi ba bantši ke tlo kry-a founu tša gage taba e motheeletšo e bea mo e bohlokwa kudu mo ge di ya rena ka mola nnete basadi ba swanetše go fela ba swara conference ka gore di a re boela ka mmalapeng la tseba nto kgolo e ke nyakang go e botšiša shi re ka kgona go founela ragadi ba bangwe ba sa kwaneng le lena ko motee wa leng gore ke motea re ka mo founela ra bolela le yena ra ria dikwanelo le yena ge a lokologa a le ka motopa ya re no kgopela dinomoro tša gage re boneng gore re ka bereka jwang a kgone go ka thušega le yena gobane nnete ke gore re nyaka thušo ya nnete ke gore re nyaka thušo and then re nyakang thušo a re nyako kry-a re nyaka thušo fela re tlogela ba bang ka ntle ya kgoši re ba nyaka ka moka gone jwale ke kgale molo mongwe a te tsamaela a ya ku a tinyakela thušo a nnoši o mongwe a tsamaya ya ku a tinyakela thušo a nnoši and then mafelelong go sa kry-aga le thušo jale se bohloko ke gore dilo di a senyega a gone nto e lokang e bang gabotse nna nto re nyakang ke tšwelopele so ke e re kgopelang kudu ka mehla le ka matšatši re nyaka go bona go loka ka mola gare ga lapa nto ke nyakang go e botšiša go na le masea a ileng a robala a ileng a bolokelwa ka kua gare ga lapa ke re ke khudugane ba re ka mogare ka mojarateng ba robetše ba godile ba robetše ba ba godile ile dirapeng ka mojarateng a sanka re bolokela motho ya o na le kwa gago a gona bo ka se tsebe dilo nna ka se di tsebe ka malalapeng a sanka go bolokelwa moo mola dingaka tše ka moka di a robalang le ile la hlatswa polekela ya tloga e loka e ema gabotse next a kry-a ba tlile ba re ba hla ene e a sa tso go robala before go robale wa malobe be le ngaka after re tira go tla ngaka ya tla ya re tsome podi ya re hlapiša a re fetšo mmoloka ke ga re tsome podi ka lebele wa re hlapiša re hlapile le hlapela gona ka mogare ga lapa gona ka kwa jarateng a re phorola ka podi mare ke bona nka re ba le go foswana a go šikinyega seo gane ga botse re tshepe ngaka jwang ka gore motho wa le botša gore nna ke so ande re a dira mara so e fetša e kgetlogile a bona ke sa kwešiša ga botse go nyaka gore yege jwang awa jwale koko gone jwale la bona gone jwale le fitlhile polekeng ya maleba so gone jwale le fitlhile polekeng ya maleba nka lebogamane a ire a tlhakamane le fitlhile polekeng ya maleba koko thušo le tlo e hwetša le mogadibo ge ke bolela le yena go tloga maabane le mosegare ke mmoditše gore a kwagala e le mathata a nnete ebile ke nyaka go le netefaletša gore
ba bantši re ba tshetse prof yeah a ke re lebelela value ya mathata gore mathata a ke a makakang ke mmoditše mogadibo ka re mathata a gago a kwagala e le ya maserius kudu mo e leng gore re gapeletšega go squeeza in re go tsentšhe and then tšintši re tla di bona ka morago re na le rakgadi mo mogaleng fa rakgadi Thobela le gona motswadi ya rena re a leboga nna ke nna ka kapa ya radio ka mo Motse Community Radio ke sepela le Professor Moremi le nna go kipitšentše kgolo tharolo ya mathata jwale ngwaneshu re swere tabatše thata tša lapa la geno tša lapa la geno mo e lego gore mogadi wa go o ile a babela ke ge lapa la tatago le ne le mathata ebile le šetše le nnoši a kwa bohloko a nyaka thušo jwale re ne le mogadi wa go ka mo re ne le kgaitšedi yago re ne le sesiago jwale re tshwentše ke taba ya ge dilo o ka re di tlo loka ka baka la gore ngaka Moremi o gona mo ebile o tekemišeditše go thuša lapa la geno jwale ra makatša ke ge sesiago ka mo a re botša ka mokgwa e leng gore o ka re ga le bone dilo ka leitlho le le tee ka nnete ga le kwane ragadi lebakang ngwanesho ebile sebaka re ka sa go botša gore bakang a le tsebe ana re hwetša re dutše o tlo re a kwana mara ga le kwana go foba le mollo mosesane ka mogare o mosesanyana re tlo re mollo o tswa kae o ya kae re fo o swa kgotelela re sa tsebe gore tšhuba keng ya a gona kwano ka mo motseng o wenne le lehu ke le lentši re bereka ka tšona dilo tše jwalo koko le gone jwale mo jwale ka ge ke le botša ke re Professor Moremi o gona mo ke ngaka ya setšo yeo e tlogago e tekemišeditše kudu go thuša lapa le la geno mathateng a leng mo go lona e fela dilo tša mohuta o di nyaka gore le buileng dipelo le kwaneng le šetše le ba bararo fela ba bantši ba ile go fetiša ebile go bjala a so re šetše nne re fore a gona taba jwale le hloka go ba moya o mote gore mmereko wa ngaka Moremi o tlo o kgone go ba bonolo ge a le thuša ka baka la gore go thuša batho ba ba sa kwaneng ga go be bonolo gore mmereko o direge le ka reng go se sea lena go njwa le šoka mo o le theeleditše mohlomongwe ka potšišo e tee kapa mantšu a mabedi nka re go wena ke re ke mogolo mo go rena ke mmago rena ya o santše gore yena a be le maatla gore ge re šetse re tsoma thušo a re thuše a re fe maatla re bana bešong ge e le ba bantšhi ba ile ka re tepa ba leng ba re sa le go gona ka nnete ruri re kgone o kry-a thušo ka gore polelo re le rena re šetse go ga re sa leselo jwale ragadi nke le mpotše mmo jwale ka ge le hlolana ka diolo le se sea go fa bana ba lena e ba bea ka etaba yeo ka baka la gore go jwale lena le tlo boelana ge e ka ba ba ile ba tsena taba ya lena ya go se kwane ga lena le tlo e lokiša jwang kua baneng ke sona se re babelago gore sepedi se re tshintše bo fetile a bua le rena bana ba rena ka re bana ba rena ba tshantšhetša ke madi a ba sa tsebego mola bana ba rena e se ba ka mo lapeng e le madi a ka thoko e le ditlogolo ka mo lapeng ragadi na before ke go isa ka kua go ngaka Moremi ke kgopela gore bošegong ba le kgono go ba go sasa forogo ge o tsoga o founele bana ba gago kapa ge e ka ba gona ka mo lapeng o ba bitše ka moka o ba bee fase o ba lemoše gore wena le se seago le lokišitše mathata a lena le bona ba leke ka mokgwa ba ka kgonang ka gona go tseba gore mokgekolo ke mmamogolo a bona ba mo rate ba mo hlomphe bana ba gage ke bo ausa bona ba ba rate ba ba hlomphe
and then re tlo kgopela gore nto nngwe le nngwe ye ntate Moremi a tlang go le botsa gore le dire le founelaneng le kwaneng ga e tla le kirele le gona ka moka ga lena le felletse re ka thaba ka kudu ke go isa ka kua go yena motswadi mohlomongwe go ka ba le se a ka ratago go se bolela kapa a go botšiša se sengwenyana e fela ge e le nna ke feditše motswadi ke leboga kudu ebile re re modimo a le thušeng le badimo ba ga bolena ba le robaleleng ka nnete motheletši wa motse community radio gona fa le go 96 number 3 FM lena go le ke lana go lapitšeng tše kgolo sealemoya ke motse gona fa le go 96 number 3 FM re na le rakgadifa we e le go gore kuo monnyane go rakgadi o re neng le yena ka fa ba šetše e le ba bararo 6 ka moka ga yona e tlhokofetše ditlogolo tše dingwe di tlhokofetše banna tshweni tsela terata ebile ka mokgweng ngapang ke terata ka gona le boya bo fedile moroka ke ya ka mo wena ka mowe gore o bolešane le raga dithobela a ke go leboge tate ka kapa ragadi le kae re gona le bolela le ngaka le ntate Moremi ragadi se segolo ke tšwelopele tše di diragetše morago ga se mo re boelang gona ke kwele mantšu a mabotse go tšwa go koko ka mo ebile ka kwang kgwatha moyeng a re ana ngaka ya nnete o ka e bona jwang ngaka ya go rereša o ka e bona jwang nka seke ka re ke ngaka ya go rereša se nka se bolalang ke gore lena le le ba ka gae go sa kgobokanang ke tlo fihla ka gae ke tlo berekana le tša ka gae ka morago gore ke berekane le tša ka gae ka mokibelo ke ya go bina sebitiela ke tlo no kgopela gore le be gona and then re ya go thoma go bereka mmereko wa rena ngaka ya nnete o e bona ka mediro ya yona ge e kgahla kgoro ke se ke reng nna se e leng gore ke tla se dira le tla se bona ka mediro ke yona e ka bolelang gore ngaka ke ya nnete ngaka ke ya go ke e jwang le pholo le diphetogo ka gare ga lapa jwale le ba bantši ba e leng gore ba tlile ka molagae jwale ka mangaka ke tlo palela ko go ba sola ka gore mo gongwe bana ba modimo be ba leka ge nkebe ba se ba leka mo gongwe nkebe le sepetse le lena jwale modimo o sa le a tlile le sa le gona se segolo ke gore re berekeng re kwaneng gomme re kgoneng go ba le tšwelopele ke ne mebereko e mentšhinyana ke e dirang fela ka lebaka la gore ka kua gare ga lapa le bane le mathata a ke ikane gore go sasa ke tle ke fihle ka gae lapeng la mokgekolo ke ya go berekana le lona ke ya go berekana le bakhuba ba robetšeng ke thome ntongwe le nngwe fase nke ke bone gore nna ke kry-a eng and then go tloga moo tše re di kry-ileng re tlo ya le tšona meropeng re boneng gore ka dira eng pele re ka hlaba ka mola gare ga lapa ra dia dilo tše dintši nna se ke se bonang ke gore go na le dira tše di le tseneng ka bogare di nyakang go bona le phatlalla di lolešang se ke se kgopelang ke gore go sasa ka ge e le gore go tlile mo radiong a go sekeng go ba le di-meeting tša ba bangwe gobane go tlo ba le ngwane o mongwe goba o mongwe wa leloko o ba tlo mmerekang gore a re why go iwa radiong why go riwang nto ke kgale le gona e fetša batho fela batho ba e lebeletše mara ka tseba gore ge e seno go fihla nako ya gore le kreye thušo go thoma go tsoga mokgwa o mongwe wa dipolelo le sekela le tšona ragadi nako e ile gale dilo tša lena di senyega batho ba ba le theeleditšeng ba ba leng mo radiong a go ne le o motee a lesegang ka mokana ga bona ye le wetšeng e wela malapa ka moka ba fišetšwa ke mo bonang mo pitšeng tše kgolo go sene letšatši le ba reng go hlokega balli le gongwe le balliki ba bantšhi kudu re no bona gore seemo sa lena se tloga se nyaka thušo ya ka pela so ra bona gore malome ka kapa bona re no a le fitliše le tle le kgone go ka kry-a thušo so ya ke lokišetša taba gore le tsebe gore re ne le batho ba e leng gore a ba rate go bona dilo tša batho di loka go sasa ba ya go tsoga ba enwa tee ka lena mara ba tseba gore le bona ba godimo ga mathata go etšao jwale nna ke ya go katana ke ya raba polelo la kokobongwe e bolela goreng ana
re tla tseba buang ngaka ya nnete ngaka nnete ka mahlo ko ka se bone ngaka nnete ka mahlo ka se tsogile o e bone le ka polelo o ka se no re go e bolela wa ikwa le nna nka se rialo ka re ke ngaka nnete e re ditiro le tšeo e leng gore ke a di dira e be tsona di mpontšhang gore mo gare ga mangaka ke ngaka ya mohuta mang ke mo ke reng ke tlo tla ka kua gare ga lapa ka le berekela ge dilo tša lena le di bona di lokile le tlo boa la leboga la bona gore ke nnete banna bja le gona o ka re ke reile motho ka lebaka la gore nnete koko matšatšing a bolekgono naga e bifile go tsene manaba motho wa mollo mongwe o tla swere pekana a kgopela go dula ka molara mo fa madulo ya napa ya bangaka a khula batho jwale ke mo ke reng ka mahlo o ka se bone o tlo bona ka ditiro ge go thoma go ba le tše di botse tše di bang gona kae ka gare ga lapa jwale ga ke kane gore go sasa ke tle ke thomeng ke le thušeng ke le hlomole motlwa o leng gona o tšere go matšatši o le ka kua gare ga lapa ke tlatla le bahlanka ba ka ra bona gore bereka buang le golle ke be ke le ka moteti ke tswa go hlomolana ga motlwa le tla bona go sasa ka video ke tlo e beang gona mo mokgwa wa mafaratlhatlheng ka di-Facebook ba tla bona ka ntwane ba tla bona ke mmereko o nna ko o berekang koko nka senape ka re ke ngaka nnete nnete go motho e ntšha ke mediro ya gage jalo go tla ga lena mo koko ga la ithoma nne ga la tethomela le ya rabilwe go ya ka dithapelo tše lebele le di rapela le ka mokgo lebele le phasa ka gona gore le nyaka thušo jwale modimo o le ya rabile gore thušo e le ka e kry-yang a le ye go e kry-ya ka gare ga ntlo ya ngaka le tlo e kry-ya mo radiong gomme go tlogeng mo radiong ke mo go yang go hwetša thušo gona jwale modimo o araba batho ka ditsela tše di fapaneng tsela lena ya mathomoši go tloga mo e tla ba gona re tla yang ka ngwakwaneng nna se segolo se ke se kgopelang gore ragadi ge ke bereka dilo tše ka moka ba ka ga e lebele le gona bana ba be ba le gona lentswe le malome ka kapa le boletseng a reng ge e le gore ntwa ye be e šetše e fihlile baneng dulang fase le bana le ba botseng gore ntwa e fedile re kgoneng go lwa le tše di leng gona gobane re ka se šireletše lena le nnoši ra tlogela bana morago ene se ke se kgopelang ke gore ge le tla go nna le tleng ka nnete gobane ke ne problem ya gore batho ba tla go nna ba sa tle ka nnete bangwe ba e tla ka teko le go nyaka go tšea dihlare ba ya go gobatša ba bangwe e le ge ba re ba dira dilo ka kgoro ene modimo wa gešo ga a dumele jalo bale ke kgopela gore ba gešo le beng le nnetefaleleng gore go le se re yang go se dira ka mokana ga rena re ya go kwana ene taba tša gabo lena e be tša gabo lena di seke di a tsamadi kwa ke batho re seke ra re ge re ya go gahlana le ba bang ba ka ntle wa ke ra re tšea taba tša borena re di fa batho malomeng ka kapa nna ke lebogile kudu a gone bothata moroka e nape o ba fe di-phone number gore le ba ile gore ba theditše gone jwale bana le mathata ba rata go fitlha ka kua go tlotša baroka ba ka kgwetšagala jwang difounu tša kua ga moremi ke 079 170 98 62 079 170 9862 or le ka founela 060 959 0303 060 959 0303 or le ka tsena mola letlakale la rena la Facebook le tlo kgwetša tše ka mokana ga tšona mola go Dr. Mremi 3 le no DR Mremi 3 and then le tlo re ke re ya mola go Facebook eno ba DR Mremi fela ge re ya mola go email ya rena ke drmremi@gmail.com ke mo ka romela molaetša gona malome ka kapa nna ke lebogile kudu ka mokibelo ke tlabe ke bina Bell Drift ke goroša le abuti ka kua ga matshela family e ke tlo spela le yona ke ya go ithuša ka nnete ke lebogile kudu ba theeletše ba motse community radio station ka dikgokaganyong tša leago ka mehla le ka matšatši re a kgopela le phele le re thegile bjalo modimo wa lešoko a lefentše le botse le bophelo bo bo sa feleng ke a leboga re ya leboga professor ba ile go gore mohlomongwe ba rata go kopanya le rena ka fa dinomoro tša pitšeng tša kgolo ke 066 0703 066 0703 goba le romeleng voice note mathata ka botlalo le šene di-phone number mo nomorong ya 072 9307400 072 9307400 goba letlakala la Facebook ke morwa motšha ka kapa maubane
maubane morwa motšha ka kapa maubane gomme re tle re thušane mathata magagešo go tswa go nna ke le morwa motšha maubane ke lebogile professor moremi ke lebogile ba rena ba letšatši la lekgono ke tswile twede